dilenggipa meeting-ni padot, aroba ia somoio ia meeting-o mande ra·ako man·na kragipa Rangsakona constituency-ni MLA Pa Zenith M Sangma, mande ra·ako man·na kragipa Mahendraganj constituency-ni MLA Ma Dikkanchi D Shira, mande ra·ako man·na kragipa Salmanpara constituency-ni MLA Pa Winnerson D Sangma, mande ra·ako man·na kragipa Chokpot constituency-ni MLA Pa Lazarus M Sangma, aro nagreba mande ra·ako man·na kragipa ang baksa Karimska GHADC-ni MDC-rang, Sadiarani M Sangma, Pa Nehru D Sangma, aro Te Rinaldo K Sangma, aro nagreba dingtangmancha party-ni gita dingtang dingtang gadango dangdike on·enggipa, kamko ka·e on·enggipa sakanti angni ka·rimska ripengrang, aro dingtangmancha ong·e ia biapo tom·enggipa sakanti angni ka·sara jongko nokko dilenggipa nokma sordarrang, mondoliko rikenggipa pilak mondolini dilgiparang, aro nagreba a·dok chigao songdong a·chae, nokrike nokdake songko nokko niksengatenggipa sakanti angni ka·sara ma·a pa jong ada no abirang. Nambegipa ia tom·bimonganiona sokbana namen kusi ong·bea. Na·sio agangimin gita chairman chingko chel·begipa biaponini aganengachim beben chinga namen sokbana seng·gnangan joton ka·a. Indiba skango anga Rimrangparaona re·bara changgni ong·jok. Changsade Pa PA Sangma baksa re·bara, maina angade skangde NCP ong·ani gimin biming ja·rikronga. Na·songona sokbana indita somai nangja susu dake nikman·a. Indiba re·baeniora ua National Highway-ni re·ekgipa ia chi napagipako re·on re·on sokningjajok, re·on re·on sokningjajok. Angade rama namkalako nimna gariba on·sia. Chonkalao re·baemina sokna agende iani ang baksa gabagiparangna aganbaora baosa didajok ianona sokbana. Iako aganengon dingtangmancha na·simango rama namjaenga ine aganade ong·jaenga. Indiba na·simangde namananen an·ching sakanti songo noko dongtaigipa sorkariko rikna gita vote-ko bilsi 5 prako on·atgiparangde ia bilsina bate, ia term-na bate, ambin mikkang bilsi ambin term, nampaengarok, nambatarok, songa noka niksengbatarok, a·song chigao dongtobatarok inesa vote on·eakon bamo. Indiba re·baeniora maiko aganaikuna, mai dakani a·sel indiba sokningbajajok angade nuna. Chiklok dakgipa bang·ahajok. Da·o iani gimin, re·baenga sal somairango, jawa gipin chanchijawa, na·simang chanchi kam ka·na nanggen. Skanggipa ku·mong chengna namnikenga. Ka·sara ma·a parang, dingtangmancha anga bang·e somai ra·jawa, kan·dikdik ku·mongna katchabea. Na·simangona re·bae, na·simangni ku·monganiko nikna man·e, namen kusi ong·beenga. Aro indakgipa ku·mongani na·simangosan ong·aigija, A·chik a·song gimikchi pripenga. Iana namen katchabea. Uni gimin, na·sio an·chingni chairman-ni, babani na·simangni local MDC-ni agana gita, angaba saksa GHADC member ong·paenga. Kharkutta constituency-ko represent ka·enga. Aro chinga gimik da·o saksku TMC-ni MDC-rang opposition ong·e District Council-o dingtangmancha pilak uamangni kam karjo ka·anirangko mai dake ka·enga, sronge ka·engama, gongge ka·engama, maiabao namdabatna nangama, uarangni gimin ku·monge agane golpoe dake kamrangko ka·dilpaenga. Dingtang dingtang development-rangni gimin, a·songko rikani gimin, an·chingni skigiparang agananggen, indiba anga kan·dikdik ia District Council-ni gimin agana namnika ripengrang. 2021 April-ni 12 tariko an·ching District Council-ko gitalgipa member-rangko man·animingba salko man·chie election ong·atjok. 2021-ni April-ni 15-o chanianioa dingtangmancha Congress party uno mitingde angaba Congress sak 12 man·a, indiba sorkariko rikna man·ja. Manderangni chanchianio ian pakode dingtangbatatna, ja 33, ja 34 dormaha on·gijagipakode songjanajok, dingtangko an·chingde government rikna krenge kam ka·na hai ine ku·mongoba sak 29-ni sak 12-san man·aia chingaba. Ian dormaha on·joba namaianggipa gita bisongan inggipa gita dake, rikanggipa gita dake. Mitamde chanchianiba indakede ong·jachim. A·chik asonggimik, da·o NPP-na vote on·a sak 10-sasan on·aia. Uno mitingde chingan bate bata. Indiba sorkari riknara nambar gapskajajok, sak 15 nanga. Sakgittamkon dingtangmancha chingaba kolgape man·jahani gimin, da·o rikenggipa sorkari jean state-ko rikengachim, uan district council-koba rikjok. Chingaba adita tom·e rom·e chanchiani ja·man, dingtangmancha election mitingrango dal·begipa ku·rachakanirangko, district council-na tangka watatanirangko, ong·gorang baksa mingpile, campaign ka·gipa an·chingni a·dokni skotong minister, Pa Conrad Sangmani agangipa kattarangko chingaba gisik ra·atjok. District Council-ko nambate riknade state sorkari baksa apsan ong·na nanggen. State sorkari tangkarangko watatjaode District Council-kode name rikna man·jawane. Aro District Council-na tangka watatnade state sorkarini jakosane. Anga crore 250 tangkarangko District Council-ko nambata gadango rikna gita anga chamatenga ine aganani gimin chingaba uenangko sorkariko rikna man·jaoba hai, iarangni dingtang dingtang ku·chakarangko an·chingni GHADC-na A·chik a·songna watatpagnirangko man·pae bak ra·rone on·na man·ode namnok ine chingaba sengsoe District Council-o member ong·e ku·monge agane dakpajok. Indiba, atchuni ambini golpo agangipa do·po debagipa ma apsane dan·ben salary man·ja, dan·ben salary man·ja, dormaha man·ja, da·si an·chingni na·simangni local MDC, chingni colleague aganangia, dormaha man·kujaniming, man·bebekuja. Ja samaiba tangka watatgengipako nisoan mikil sangsoengjoknade. Watatkuja da·onaba. Indiba jeba ong·bo, ku·chakahani gimin, chingaba ka·donge nisengsopaenga. Indakgipa ong·engon, dingtangmancha District Council-ni obostarang, sorkari, state sorkari aro District Council apsan party rikani gimin, manderangni nikanio, nambata gadango re·na, manderangni ka·dong samsoanirang, tagong bijako chi rua gita dake so·olangaijok. Da·o nambatako nikjaenga indiba District Council-o awa dingtang dingtang gadango an·ching songbad segiparangni seanirangko nikna man·enga. Ian kakket ong·a District Council-o da·o tangka paisarang sokbani pal agangimin gita a·ko chiko rikpingna nirok sandina ine kam ka·ani pal A·chik a·songni a·rang chirang dingtang dingtang dake rurongangengjok, dingtang dingtang dake pale sim·e cha·anirang dongengjok. Da·alo iako na·simangna aganangion, chinga District Council-o ia B mohol, jean District Council-ni nirok simsakani ning·o dongachim, biga 37500, Pedal Dobaoni, aiwa Bolsong jolona kingking soka, West Garo Hills-oni North Garo Hills-ona. Ia biga 37500-mang donggipa a·oniko ia re·ang da·o ong·enggipa sorkari, jean District Council-ko ba Executive Committee-ko chalaengachim, uamang A·chik a·songni manderango mamingba janap agana gri, chinga MDC skarango mamingba ku·monga gri, MIDC-na biga 7500, MTDC-na biga 7500 palna inemingba sign soi ka·gipa meeting-ni lekkako chinga man·jok. Tangka crore 50 chet ia a·ana. Chingade tangka dongjaenga, sorkari rikeba mamingba man·dapa dongjaenga, beton on·na man·jaenga, ina chingna tangka on·atcheng ine bi·ana, ina state government crore 50 chetkode District Council-na on·atchengjokna. Ia a·ana mingene, ia a·ana minge. Iko lekka pangcha gimikko man·ani ja·man, mija re·anggipa July jani 27 tariko, chinga District Council-o session ong·o, iani gimin Chinga aganna cholko ra·aha. Agenda-ko ra·bajok. Ia a·a District Council-ni simsakani ning·o dongenggipa B. Moholni a·ako palbebeha ong·ode ku·chakbo, palkuja ong·ode jatna rongtalatbo. Hai iani gimin chanchirimna ine chinga chanchiani a·bakona ra·baengon chairman accept ka·aha. Sing·aha House-o. Sawa sawarang ia B. Moholni gimin, ia a·ani gimin chanchianiko nangnika, de jak songbo ineno, chinga TMC-ni MDC-rara songaia ne, ripengrang. Indiba ia B. Moholni gimin sawa sawarang chanchianiko nangnikja ine aganon sak 17 ong·pile songa. Ia songgiparangde bisongni party-rara ne. Ikoba na·simangba nikpasogen, niksopagenchim. Awa Lok Sabha-on, awa State Assembly-on, parak pasang manderangna, da·o rorode dingtang dingtang cholrang dongani gimin da·o meeting ong·enggipako da·o niksona man·achim indiba uamang pilakkon uiatjana gita, A·chik a·songna indakgipa obostarangko jedakode talatna nangjawa ine chanchiemingba saksa maiba songbatsegipako District Council-ni session ong·mitingo napna on·ja. Aiao inmana. Uni gimin, dingtangmancha ripengrang, iako aganangion sakoba galona ong·ja, sakoba mitele aganenga ong·ja, indiba ong·ako aganan an·ching da·alo mande ong·e atchia. Da·alo gitchakko gitchak ina nanggen, gipokko gipok ina nanggen, gitchakko gisim inode, an·chingni dedrang su·drang banona sokgen. Da·alo palako pala ina nanggen, paljako palja ina nanggen. Indiba palako nikeming anga palja ina ong·ode, iaba bak man·pagipa ga·aka. Songo nokoba, ikon angni manderangna aganronga. Ka·sara ripengrang, da·alo na·simangni mikkango dal·dalbegipa an·chingni dilgiparang gnang, chu·gimik an·chingni ku·monganirangko uamang an·ching baksa da·alo ku·monganirangko dakanggen. Indiba anga an·tangni gita na·simangko ku·mongani re·asan. An·ching noktang a·bako dakgiparang, mia misi ge·giparang, bibol bite pale sime cha·giparang, bilsisana bate, bilsisao nambatako, ua bilsina bate, aro gipin bilsi nambatako man·anisa krenggiparang ong·abamo. Ia bilside ge·a dapaba namjajok, ambin bilside aia angni ge·an skang batakon. Aia mitchilkon change ka·na nanggen, dingtangatna nanggenkon. Rokomari mande chanchiani naba maina batatna sika, gimikkon. Nambatatna sika. Ua dakgipa gadango an·chingni a·songko rikaniba ong·gen. A·songko rikanio, dingtangmancha an·ching dilgipako songanio, jemangan kam ka·anio, chu·soke kam ka·e dangdike on·na man·jaenga, ukode an·ching dingtangatna nanggenkonba, ma nangjawa? Iako dingtangataniko nangnika ong·ode, darang saksaba dingtangatna man·jawa, an·ching apsan ku·mongosa man·gen. Songo noko ku·mongbo. Maming saloba a·songko riknade saksachi man·jawane, nang·ni noksul songsulko ku·mongbo. Angni mol·molangani, ku·mongjaode an·ching maming saloba chu·sokgipa ong·jawa. Ia ku·monganggipara songo noko da·alo political party donga, da·alo TMC donga, NPP donga, UDP donga, Congress donga. Da·alo anga TMC-ni gita an·chingni party worker-rangkoba, ba songo noko dongpaenggipa ka·ringska sakantiko ku·mongna namnikenga. An·chingni miksongara mai, nambatako man·a, a·song silbachina, develop ong·china, skia porao tangdochina, an·chingni dedrangrang chona rema kam pilakkon man·e dake nikpachina ingipa miksonganiosa an·ching a·songko dingtangatnani re·mikkangengon, songo noko basakobade ripeng mande ska baksa, ku·mong melijaemingba, a·songko tom·tomani ba a·songko silroro namroroatanio na·an angan ja·man chakgipa ong·enga. Basakobade noksul songsul gita, ripeng mande skako, awa Mimi pagipakode namnikachim, awa Sadirani M Sangmakoba MLA dakna sikachim. Aia, amika pagipa namchongmotjade. Chingade biko namnikjangipaba donggen, songo. Ong·amo ong·ja? An·ching basakobade indakaba. Kam ka·gipa ka·gipa skakolai. Matnanggrike sala siaba. Uandake dakode a·songde siljawa ne. A·song siljawa. Indiba ia somoiode dingtanganiko ra·banade nang·ko angkoba dingtangatchengna nanggen. Ia sorkariko dingtangatani ningon Nang·ko angkoba gisik ka·tongkoba dingtangatna nanggen. Hai, ine ku·mongao apsan jak on·na nanggen. Angni mol·molanide. Uni gimin ka·sara ripengrang, an·ching be the change inemingba see donanirangko nikenga. TMC-ni miksonganian ku·monganio an·ching gital dake re·mikkangna, gital ong·na ine inengon. Aro sakoba miksongjaenga, nang·ko angko miksongenga ne. Uni gimin an·chingan gital ong·na, chanchianio gital ong·na, an·chingni de·rangna, an·chingni su·drangna, an·ching chanchina. Ia sorkariko aganode salgimikba bon·jawa. Uni gimin agangijaba gimikan uiengjok, nokdring nokdakgipa sakantian uia, dedrangko aldu mittanggipa sakantian uia, dedrangko an·ching dal·atna baita kosto ong·a. Maina dal·atenga, maina alduenga, ambin intang an·chingni bilsok wasok gijao, deko suko rodile dongtime cha·dilani somoio, alamala altu kal·engarok. Degipako poraiatenga alamala chol ong·paengarok, ineba da·o ong·enggipa sorkari, nang·ni angni deni future-ko chasotama chasotjaenga. Aro 2018-o police rim·gipako da·o result on·na on·kuja, on·kujakonba. Ia an·chingni dedrang aro ong·mani rong·dotni bilsi apsan ong·e dongkamgen ne. Oe, knalode bilsi 4 batgenokba. Inode dedrangniba dakanok, ai, da·sini nina senge dongpaming, da·oba bilsi badejokna, kam man·jajokna. Gisik dingtang angemina, songo noko dongo dongsik sakemina, ro rotojaemina, basakoba kratcha·emina, bachiba jiba rimik brangemina, namgijagipa kam aro obostarangna skosao daito ong·gen. Chanchibo, uni giminsa ripengrang, hai, ine ku·mongani angni miksonganide, namako daknade, noktangoni a·bachenga nanggen, songoni a·bachenga nanggen. Uni gimin ian pako, gital ong·na re·mikkange gimikan, anga bebera·a, sakantian gitalna re·mikkanggiparang ong·a. Na·simangni pilak obostarangko knasoenga, ian pakode, na·simangni ku·mongaba dingtangbatenga. Mejaba 200-in gaprikjade, 200-in komiade amgi. 100 baitabachian sirikaia. Ian pakode, na·simangde, nambata bangbatachi amnani krengengana, ino angni ripengrang donga, anga amika aski natjawa. Anga kobor ra·atenga, ian pakde chingode chingna, anisa nata. Uni gimin, nambate ku·monge na·simang chu·sokatbo, na·simang sakantina, Isolni bang·bea pattiani ong·atchina, na·simangsan ong·ja, an·ching Garo Hills gimikba, Meghalaya State gimikba, dingtanggipa gadangona sokchina, angni ku·monganiko nangpaenga, sakantikon mitela.